13 เป็นหรอ13เป็น20 yang sih ni BJP yang long pen jadi lo pasti Newtel dokok lo nikah ini kan di sini program arrange alam thi tapi non sini non bisnong Deopani Constituency sisi me kurang di penseng lo Lapen LA President penseng lo Central Committee atum pen nak hai atum pen penseng lo bini nak cetong tu Lapen dadak jirang so agam bola pen penseng lo rong asar pen penseng lo Lapen bini anak ni kesopi apolong same nak cetong tu nak korting hir pas same ini mas joining program pen ada kardom pajar lo kardom ini lam prap bike ini ke lam gilje prap bik lo
nili itu artis kita tahu stamina nili ram ke banglan thekhe stamina tum artis parindi phase chuning rilo aha pe nili daso ningi duk nili daso party ang itum ki joining jipu nitum target baki election aprang belo sidame nitum arong nitum monduli sibet monduli sikatya sopo langli election ki thur det penajok sipai me penajok nitum nitel do boxing damtang alani Deopani Constituency pen alani candidate sarbong usaha pasame dia chuang lola tulong ciram thekate lo Lapen nitum an ating tum duna ko kupilo proti ladak tami 6 sidul polam chin de lo 1986 along pen yelse government do pensil hemprek alam pu nije chot lo Lapen ki muhet no tomaste no red pu nije make nining arong thulo athi hidamta congress tami ni president claim bom lo hasu tami congress bom mo tami dak mcc lo tami tum ni claim bom lo tami utomaste no red pu ke ajulong le de lo nikang thai thuan la lo lasi so ma zoni program ke nangsot aju konthu kami lo na nili etum ningki beni ri baru tha athi swatum ka sik sidul lam than po itum handi nili tum ki joni gupi athi lana tum apnada pan aju thuna BJP long nili 2013 pen nili BJP long dolo Lapen binang aningkan dambom lo nili 2020 hur August achik lo nili me pupati olo kupisi olo proti nili phan tim karbiang lo tum development polam nai tum pini ke bina border si tum non ta mirang nang lo di tasona kardu long ke aduk pen lo tim karbiang lo tum kupisi development akan claim lo jilang so pini la so program na ka era sutami nili churu parpik lo ithi bang dia chuang lo sisi do ma tame ni than thide lo ele president alangi pinajok Lapen muhet dipu ele dipu along